cydweithio dros ei llwybrau a thaim o'i hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr Wel, croeso i rifin arbennig o bodlediad Parc Cenedlaethol Eryri. Siwan Williams dwi'n o swyddogion cyfathrebu'r parc, ac efo fi heddiw mae Siwan Llynor. Yn gyffroes iawn, dyn ni'n rhyddhau trac arbennig heddiw o'r enw Yr Ochr Draw. Siwan, sa'ch chi gallu sôn efo ni chydig bach am y prosiect ei hun a chydig o'r cefndir? Wel, prosiect cymunedol digidol Yr Ysgwrn efo chymuned Trawsfynydd ydy'r Ochr Draw. Mi gychwynnodd y prosiect dan y teitl Hyd y Tir, sef chwilio am hyd a threftadaeth a dathlu tirwedd ardal Trawsfynydd. Dwi wedi gweithio efo'r gymuned yn y gorffennol ar 2 prosiect arall, ac o'n i'n awyddus i gynnal prosiect digidol yn ystod y cyfnod clo, efo criw o bobl ifanc a hefyd criw o blant blwyddyn 5 a 6 o Ysgol Bro Hedd Wyn. Felly, nes i cael gai i ymuno hefo fi yn y prosiect, a wedyn nathon ni gynnal cyfarfodydd ar Zoom a penderfynu creu can oedd yn dathlu'r ardal, ond hefyd can obaith oedd yn edrych yr ochr draw i hyn i gyd, yr ochr draw i Covid, ac edrych ymlaen i'r dyfodol pam oedd pawb yn mynd i fod yn rhydd a gafal llaw unwaith eto, math o beth. So, rhywbeth mwyn i bobl ifanc gallu dathlu i'w hardal ac i'r plant yn falchio yno fo. Ia, dwi wedi cael sneak preview, mae o'n amserol ti, ond fyddi di sôn chydig bach am yr artistiaid sydd wedi bod yn nghlwm yno fo, ac rhai o'r cyfranwyr. Mae Gai Toms sydd wedi cydgyfansoddi'r gan gyda'r criw o bobl ifanc a'r plant Ysgol Bro Hedd Wyn. Mae Manon Llwyd y cerddor hefyd wedi bod yn gweithio efo ni yn cynnal ymarferion lleisiol dros Zoom hefo'r bobl ifanc a'r ysgol, a hefyd Manon sydd wedi trefnu'r lleisiau yn y darn a hefyd wedi golygu yr holl recordiadau sain o leisiau pawb oedd yn nghlwm ohono fo. Honno'n dipyn o dasg, oherwydd oedd pawb wedi recordio ar ei ffôn yma'n tua 30 llais i gyd. Felly mae'n dipyn o job i wylygu fo, ond hefyd i llnau y recordiadau fel bod pob llais yn swnio, fel bod wedi cael ei recordio mewn stiwdio broffesiynol. A dwi'n meddwl, dan yr amodau, dwi'n meddwl bod sŵn y lleisiau yn swnio'n wych ar y trac. Hefyd, mi oedd yr artist Catrin Williams, ddoth hi fewn ar Google Meet hefo'r ysgol i greu sesiwn gelf, sesiwn i ymlacio ac i beintio tirlun yr ardal Trawsfynydd, ac oedd o'n braf gweld y plant adre, pawb i botio paent yn creu, pawb adre wrth y bwrdd y gegin. Hefyd yn ola, mae Rhys Grail sydd yn y band Gwilym sydd wedi golygu y fideo cerddorol, sef footage gan y bobl ifanc a'r plant, a hefyd fi yn andros lwcus o gael deunydd drôn o dirwedd Trawsfynydd o'r Awen hefyd. Dwi'n meddwl, mae'n ffantastig sut ydych chi gyd i gweithio eich gilydd a di clymu a di wneud hwn ar-lein. Mae'n anhygoel, mae'n chwalu pen rhywun bron gweld o yn ei gyfanrwydd. Mae'n ffantastig. Reit, diolch Siwan am yr holl waith calad ar y prosiect yma. Os di rywun isio gweld yr fideo, mae o ar gael ar ein sianel YouTube, a gobeithio bod pawb yn mynd i fwynhau o. Felly, diolch yn fawr iawn, Siwan. Diolch yn fawr, Iwan. Siwan Llynor
dilyn